Order luas luas xwb na, a has rog na, tau muag zoo tshaj plaws li na, leej twg xav kom rog no ces yuav pais noj na, pab kom qab los na yom. Yog hais tias leej twg cov me nyuam tsis noj mov los yog hais tias yuag yuag noj mov tsis qab no na yom, ces order pais noj tau na, tau muag zoo tshaj plaws li os. Tag nrho cov no, qhov tom no los yog order tom no thiab, ob lub thawv tom no thiab, ob lub tom no thiab, tag nrho cov hauv no thiab cov no tab tom yuav cas xa tag nrho na. Lub seb kuv tus thaub muab tsib kis lus lawm na. Kuv tus thaub lub na yom, tam sim no muaj tsib kis lus, 56 kis lus na seb. Tom ntej seb nws noj nws yuav hnyav li cas na. Ok, qhib tau na, sab hauv no ces nws zoo li no na, vau ntxim qab tiag tiag li os. Mam li daus li no rau hauv no na. Ua tias noj puas ntau os? Muaj txiv hmab txiv ntoo ntxim qab tiag tiag. Ua li no ua ntej tso na, ua li no sab ua ntej. Ok, kuv nqa pem ua ntej tso na. Sab hauv, noj mas, noj mas. Puas qab? Qab tiag tiag li os. Hello, yog hais tias nej yuav ua ces nej yuav tsum siv cov yam li no na yom, thiaj li na, cov kub kub heev no thiaj li os, es lub sij hawm yus ua los thiaj li siav na yom. Cov dej npau npau thiaj li siav na, yog tias cov dej tsis npau ces nws tsis siav na. Hello, nyob zoo os, kuv zoo siab tiag li os. Thaum no twb tsis tau tag ib koog na ces twb pheej li ob lus lawm na yom. 58, 57, 58 lus lawm na. Es kuv tus thaub tseem muaj ko taw ces sawv sab ko taw na yom. Ces leej twg xav rog no ces los noj tus tshuaj ntawm no na, tus tshuaj es a has xawm na yom, pheej kis lus tiag tiag na, rau qhov tias nws ua kom yus qab los tas li na yom, yus twb tsis saib plab los zoo nkaus yus noj mov qab qab heev li na.